wali dengarkan kiasan kapida mandiri kullu nafsin saikatul mauti tiap-tiap anak bernyawa merasai mati indah dapat menyalai lakini bakiro-kiro hari kiamat apabila tiba zaman berubah dari Nabi Yasuh waktu hari terapi daripada matinya makone turunan minataka kayu-kayuan sombong kape di pos yang angin terabang kati sawakatu itu dah jalalape karena mana ya insan bagage-gage alam kalamnya walalare jalalape main bomandela mulai alam parang badomba bahaginya kijama kajo Madinah hanyo natila Baitul Muqaddis pulau satu dajal kadapi lalu kasih tua dosa sebabnya mangko begitu malaikat mahampe beribu-ribu itu tandonyo kiamat berdiri ane mulai hilang buru mati tobat tidak ditarik mulai eloklah tobat di zaman begini jangan merasa kemudian hari di dunia Ebola
Di sawah sedang menyapi padi
kuliah nak dapat nyoba nak budi kami. Sudah itu urusan jo polisi karena diadukan iyo nala dek bini. Kalau di kantor iyo ada polisi lah tentu marah saya kami nak naik kaki. Sadio nyo hari kan nai lade nyo tangan lakan kaki mungkuang iyo lade ka pando kami. Sawatunya lagi kasih tangan ramai dia malah baca muka sudah sampai. Ibarat namanya puang di kalalanggang ramai ayangan menang kukuatnya lah badan. Ayam nan kala sayunya mabalik pai kangala cahaya baru hanya lahan cahaya. Ibu bapak ketika jogan lala badai kami jo pulang mungkin jo hujan rinyai. Sawatula iyo lagi kasih darah iyo pasamo. Lalai ko lalai mana dari tukang dari turito Dari sinar dari marapi ayo topan singgah layo. nilai bapak nggak iyo nambare. Wala iyo ko ato. Lani sini basilawan. Nilai pasan ladeno kami. Aduh lade pasangnya. Nena mono la iyo pertamo. Bilang ada kado. Lego indah la iyo nyo sampai. Lade nyo burung, lade nyo tabang. Lego indah, lade nyo santai. De burung, lade rasonyo. Iyo pesan da iyo kanjung. Iyo pir lade rasonyo. Lagu melela iyo menurut. Iyo kita babi taro. Ajo telepon lade no ganggan kan jadi lade no jual. Lena kami la iyo panyato. Lena mulo para tamo. Kosong lapanan dua balik. Do anam la iyo anam do. Sembilan lade do tujuh. Dua lima. Kosong lapan lego balik. Do anam la iyo nyo satu. Tiga satu lapan ampe ampe terakhirnya. Bila
itu kan lada curi tu Sana iyo lagi siko nanti doa kan dua ladi doa ada kemana ladi ka Allah ladi nan kayo umur lada panjang murah dua sakinyo la ibadah ladi ka Tuhan tambah ladi andanya lesa makin ladanya sukses dunia ladi andanya Nelai pondok la pesantren rami dulu ladi santrinya Rumah tambah la orang rumah nama tibu tonggak di kapal lo Leta Bali di namorah la di mata juanya Oh adoniyo la batana la kapu la tarananya Oh ado batana kambiong tiyo barana la kembali mo Oh ado nama para lado la merah buah la donyo Oh ado nama la para tomat hasilnya puso Lemano na gae babania modo la di andanyo Kalau mati manciru, pun masuk sarung.